Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қеиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Роберт Киут ииасуа ашықәс азы русура аихшьаала иазкны имҩаԥигеит апресс-конференциа. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҟны ашықәс анҵәамҭазтәи аихшьаалақәа ҟарҵеит. Аҵаа Бабаду асалам шәҟәқәа изызҩыз ахәыҷқәа ргәазыҳәарақәа нагӡоуп. Аԥсны акриминогентә ҭагылазаашьа амҩаҿы аныҟәара ашәарҭадара, анаркотикатә маҭәашьарқәа ареспубликахь раагара алмыршара уҳәа азҵаарақәа жәпакы дырзааҭгылеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут сынтәатәи русура аихшьаала иазкны имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусура аартызароуп, ҳауаажәлар ирдыруазароуп имҩаԥааго аусқәа ртәы. Шықәсыки бжаки иалагӡаны иҟаҳҵаз маҷым, аха ҳазызнеиша рацәоуп ҳәа азгәеиҭеит апресс-конференциа аартуа аминистр Роберт Киут. Иара иҳәеит азҿлымҳара ду шрырҭо ахырхарҭақәа зегьы, акриминогентә ҭагылазаашьа ҭышәынтәалара ахыларԥшра ӷәӷәа амоуп, иҳәеит иара. Ауаҩы ибартә еиԥш иҟоуп, акриминогентә ҭагылазаашьа аԥхьаӡа инаргыланы, абри ҳхылаԥшуеит, убри аганахьала ҭышәынтәалахарц ҳҭахуп, убри азыҳәан иҳалшо зегьы-зегь рыла аус адаҳулоит, атехника аганахьалоума. Роберт Киут иҳәеит, анаркотикатә маҭәашьарқәа Аԥсныҟа иҭазгало, насгьы уи аларҵәаразы ирызҭо, аӡәымкәа-ҩыџьамкәа ишааныркылахьоу. Ари аус аҿы Урыстәылатәи рколлегацәа шрыцхраауа атәы азгәеиҭеит. Ари ашықәс иалагӡаны аӡәырҩы акәымкәан абра аделегациақәа ааны иҟан, урҭ аиқәшаҳаҭрақәа ҳабжьаҳҵаз рҟын иалагӡаны арезультатқәагь ҳамоуп иахьа. Главное управление наркоконтроля МВД Урыстәыла, убырҭ аиҳабыра абра иҟан, иҭырҵааит аҭагылазаашьа, ҳара иҳамаз аусқәагьы рыдҳарбан. Иахьатәи амшала ишәасҳәарц сҭахуп, Урыстәыла абрахь иаазышьҭуаз аӡәык-ҩык ауаа ҭакуп, рганахьала аусура ҳаҿуп, еиҭахгьы аус здуҳәалаша рацәоуп, убри сара хықәкыс ҳараӡак ибзиоу аус ҳәа сашьҭоуп, убыс избоит. Наҟ-наҟгьы иацаҳҵарц ҳгәы иҭоуп усура. Амҩа шәарҭадаратә зҵаара дазааҭгыло аминистр иҳәеит, иахьа Аԥсны амҩақәа рҿы авидеокамерақәа рышьақәыргыларазы аусурақәа ишырҿу. Сынтәатәи ашықәс иалагӡан иаахәан 10 камерак, иааиуа ашықәс азы иазгәаҭоуп 50 инарыцны зхаҭабзиара ҳараку акамерақәа рықәыргылара. Ас еиԥш иҟоу ашьаҿа зыда ԥсыхәа ыҟам ауп. Акамера шықәгылоу здыруа амашьына рныҟәцаҩцәа амҩатә ԥҟарақәа реилагара рҽазыркӡом, ус еиԥш афактқәа аҭыԥ шрымоугьы. Амҩа шәарҭадара аганахьала иуҳәозар, ҳара абри ашықәс иалагӡаны апрограмма иаԥаҳҵаз ҳацныҟәоит, абри атехника аус аганахьала иаахәоуп 40 миллион инеиҳаны ахә оборудование иқәгылоуп, аусура иалагахьеит, сынтәа иалагӡаны камерак иҳамаз убырҭ иацаҳҵоит 10. 10, ну, иааиуа ашықәс 50 рҟынӡа инаҳгар ҳҭахуп. Иаҳарак абри аҭыԥқәа иаҳа иахьеицәоу, иаҳа абри авариақәа хьаалақәа убырҭ аҭыԥқәа рҿы иаҳарак ҳахәаԥшуеит, убри ҭҵааны ишахәҭоу еиԥш инырҵаулан, убри аус ҳацныҟәоит, избанзар иахьа ижәбоит, ҳазҿызлалакгьы ҳусқәа абри амҩаҿы иҟоу ахҭысқәа даараӡа, даараӡа иацныҟәатәуп. Аԥсныҟа анаркотикатә маҭәашьарқәа рҭагаларазы иаанкылаз егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ртәылауаа аӡбарҭақәа рықәҵарақәа инарықәыршәаны ирбаандаҩуп. Урҭ рхыԥхьаӡара 140-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Ажурналистцәа азҵаауан, дара рҳәынҭқаррақәа рышҟа рырхынҳәра алшо-иалымшо. Роберт Киут иҳәеит, адипломатиатә еизыҟазаашьақәа ахьҳабжьам иахҟьаны уи азҵаара аӡбара шыуадаҩу атәы. Иара убасгьы ажурналистцәа азҵаауан ааигәа Тҟәарчал араион аҿы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аусзуҩцәа иааныркылаз Қарбаи иганахьала ақәымчра ҟаҵан ҳәа иҟаз аинформациа иахьынӡаиашоу атәы. Роберт Киут иҳәеит агәаҭарақәа шымҩаԥысуа, уи ашьҭахь ахара зду дшьақәыргылахар аҭакԥхықәра дақәыршәахоит. Ари азҵаараҿы аӡәгьы дшаҭахом, иҳәеит аминистр. Иара убасгьы еиқәиԥхьаӡеит шықәсык иалагӡаны аминистрра еиуеиԥшым аҟәшақәа рҿы аус зуаз рмаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡараан аԥҟарақәа ахьеиларгаз азы лахьзаҭа иаҭаз, иҟоуп аусура иамхызгьы. Ҳара ҳусура ауаажәлар рҭынчра ахьчароуп, дара ҳагәра ргалароуп, ацхыраара анырҭахха иҳадҵаалароуп. Ари аганахьала аусура имаҷымкәа мҩаԥгатәуп, уи ҳара иҳуалуп, иҳәеит Роберт Геуҭ. Аминистр убасгьы иазгәеиҭеит ԥхынҷкәын 27 рзы Аҟәа асанкциа рымаӡамкәа амитинг мҩаԥыргарц зҭаху аоппозициатә мчрақәеи аиҿкаарақәеи рхымҩаԥгашьа азакәан еиланагозар, амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа ишабдырҟәҟәаауа атәы. Все правоохранительные органы будут обеспечивать правопорядок. Сессия назначена на 27 число, и, соответственно, депутаты являются народными избранниками, и они должны провести комфортно свою сессию. Никаких действий со стороны, как говорится, гражданского населения противоправных хотелось бы, чтобы не было допущено, потому что на все проявления незаконные мы будем соответствующим образом реагировать. Апресс-конференциаҿы ицәырҵуаз азҵаарақәа рҭакқәа зегь ҟаиҵеит аминистр. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба ԥхынҷкәын мза 27 рзы аҳҭнықалақь аҿы аоппозициатә мчрақәеи аиҿкаарақәеи асанкциа змам амитинг мҩаԥыргоит ҳәа ацәажәара инамадан, ареспублика ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит. Уважаемые граждане, в связи с предстоящим проведением представителями оппозиционных сил, политических партий и общественных объединений несанкционированного митинга, назначенного на 27 декабря 2023 года в городе Сухум, от лица прокуратуры Республики Абхазия обращаюсь к вам с убедительной просьбой. В целях предотвращения возможных эксцессов, правонарушений и других неправомерных действий воздержаться от принятия участия в указанном незаконном мероприятии. Кроме того, информирую вас о том, что вокруг комплекса правительственных зданий, расположенных на набережной Махаджиров и улице Лакоба города Сухум, установлены камеры наружного наблюдения и ведётся круглосуточная запись. Помимо этого, на месте будет нести круглосуточное дежурство межведомственная оперативно-следственная группа, которая в силу возложенных на неё обязанностей будет вести наблюдение за происходящими процессами и фиксировать любые возможные противоправные действия. Вместе с тем, в случае возникновения угрозы безопасности гражданского населения, дестабилизации общественной обстановки в республике, правоохранительные органы обязаны применить весь комплекс мер, направленный на предотвращение такого рода ущерба, вплоть до привлечения организаторов и участников массовых беспорядков к предусмотренной действующим законодательством ответственности. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа азҿлымҳара ҷыда азыҟаиҵоит мрагыларахьтәи араионқәа рсоциал-економикатә ҿиара азҵаара. Убас уажәы акаҭран ақәҵара иалагеит Тҟәарчал инаркны Аҟармаранӡа 15 километр инарыцны. Арҭ аусурақәа нарыгӡоит Аԥсны асоциал-економикатә рҿиара аинвестициатә программа апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны. Иазгәаҭатәуп Аҟармара азааигәара имаҷымкәа аԥсшьарҭа ҭыԥқәа шыҟоу, аԥхын урҭ ирҭаауа ауаа рацәаҩуп. Убри аҟнытә амҩа аҟаҵара акраҵанакуеит аусҭгылаҩцәа рзы. Изҿу аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп ари ашықәс нҵәаанӡа. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб имшироуп ԥхынҷкәын мза 26 рзы. Убри инамаданы Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы Михаил Мишустин Александр Анқәаб ихьӡала адныҳәаларатә шәҟәы ааишьҭит. Ахәҭакахьала уаҟа иазгәаҭоуп. Урыстәыла аиҳабыреи хаҭала сареи ҳахьӡала ишәыдысныҳәалоит шәымшира. Иазгәасҭарц сҭахуп, шәара шәлагала шырацәоу аиҩызареи астратегиатә усеицуреи шьаҭас измоу Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа арҭбаараҿы. Агәра ганы сыҟоуп ԥхьаҟатәи ҳусеицура Аԥсни Урыстәылеи ринтересқәа ишрықәшәо. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара ӷәӷәеи аҭакԥхықәра зцу шәусураҿы ақәҿиарақәеи ҳәа азгәаҭоуп адныҳәаларатә шәҟәаҿы. Александр Анқәаб имшира убасгьы идиныҳәалеит Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Медведев. Аиҳабыра рнапхгаҩы иаҳасаб ала лызшәа бзиалатәи шәусура Аԥсни Урыстәылеи хаҳарала русеицура арҿиара иацхраауеит. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, ақәҿиара ҿыцқәа шәҳәынҭқарратә маҵзураҿы ҳәа азгәаҭоуп Медведев иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аџьынџьтәылатә еибашьра Дуи Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьреи рветеран Алықьса Шьониа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит аҩаша аҽны. Аибашьреи аџьеи Аԥснытәи рветеранцәа рхеилак ахантәаҩы иуацәеи иҭынхацәеи ирыдышшылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар Реизареи аиҳабыреи рхаҭарнакцәа. Алықьса Шьониа акыр шықәсқәа аус иухьан Тҟәарчалтәи ашахтақәа рҿы. Аибашьра ианалага аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дрывагылан. Иара иџьабаа азы ианашьан аордени амедалқәеи. Егьырҭ ажәабжьқәа. Ассир ҳамҭас агәыҳалалра уаажәларратә еиҿкаарак «Иарази» амобилтә еимадара «Аҟәафони» еицымҩаԥырго есышықәсатәи акциа мҩаԥысуеит. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны аҭаацәарақәа ацхыраара роуеит. Ажәабжь нарыгӡоит ҳкорреспондентцәа. Агәыҳалалра уаажәларратә еиҿкаарак «Иараз» аофис аҿы шьыжьнаҵы еилыхароуп. Ахәыҷқәа рҳамҭақәа рҟынтәи ак ҳцәаанымхандаз ҳәа урҭ еиҭагәарҭоит. Агәазыҳәарақәа раӷьырак нагӡоуп, акык-ҩбак иагқәаз адәқьан аҿы иаахәан амҩа иқәлеит агәыҳалалра знапы алаку. Раԥхьа ирҭааит Мархьаул инхо Шугенаа рҭаацәара. Шәааныбзиала, ахәыҷқәа! Ишԥаҟақәоу? Ахьҭа шәамҭа шәыҟоума? Араҟа фҩык ахшара ыҟоуп, ҩыџьа аишьцәа ртәқәа. Ахәыҷқәа ашықәс ҿыц иадырҳәало агәазыҳәарақәа асалам шәҟәқәа ирнырҵеит. Уажәы урҭ нагӡоуп, инарҳәы-аарҳәуа рҳамҭақәа ирыхәаԥшуеит. Камаҷыҷ асахьаҭыхра бзиа илбоит, лсахьақәа ажурнал «Амцабз» аҿы иркьыԥхьхьеит. Аӡӷаб, аҵаа бабаду диҳәеит асахьаҭыхразы илҭаху ала деиқәиршәарц, ус иагьыҟалеит. Уи инаҷыданы шықәсыбжак асахьаҭыхҩы иахь аҽазыҟаҵара аныҟәаразы асертификат лырҭеит. Асалам шәҟәы анбаизыбҩи аҵаа бабаду ианыбҵеиуа? Асахьаҭыхра бзиа шызбо, акраскақәагьы сашьқәақәа шысҭаху. Ианбызҳалак базусҭахарц бҭахыда? Сыздырам. Аҵара шԥабҵо? Ибзиан. Ашықәс ҿыц аламҭалаз нас бгәахәтәы нагӡоума уажәы? Ааи. Ари аҭаацәараҿы ахәыҷқәа зегьы ргәы иақәшәо аҳамҭақәа рзыҟарҵеит. Камаҷыҷ даара асахьаҭыхра бзиа лбоит, аиаша азыҳәаны. Нас излаҳалшо ала ҳаргьы ҳлыцхраауан, аҭыхгақәа лзааҳхәоит, даҽакы аха инҵәон, иаразнак иааҳго, иаразнак иҭылхуеит, асахьақәа рацәаны иҭылхуан, ашкол аҟынгьы далырхит, «Амцабз» ахь данылҵеит, наҟ-наҟ иаҳҭахуп лазыҟаҵара, аха амч ҳамам. Ашықәс ҿыц аламҭалаз гәаҳәарас ирыман авай-фаи аҟаҵара иаргәаҟуан. Инар зегь раԥхьа иҳәеит, авай-фаи анысҵоит, аурокқәа ҟасҵалоит, иҳәеит, ателевизор ала. Ателевизор иаша макьана аамҭала иҳамам, иааҳхәароуп, иблит. Иблын, хәыҷуп иҳамоу уажә макьана. Иааиуа ашықәс ахәыҷқәа зегьы ирзеиӷьасшьоит агәамч, агәабзиара, аибашьра анцәа иааумҵан Аԥсынра, Аԥсни аԥсуаа еигымзаат. Аныҳәа лашазы еиҳаракгьы анашана иазыԥшу ахәыҷқәа роуп. Ишьақәгылан иҟоу атрадициа инақәыршәаны ашықәс ҿыц аламҭалаз дара ргәазыҳәарақәа наӡоит. Гәбановаа рҭаацәараҿы хәҩык ахшара ыҟоуп, рысалам шәҟәқәа инарықәыршәаны зегьы аҳамҭақәа рызшоуп. Амашьына силбома? Машин. Я с радостью писал эти письма и очень доволен, что всё так получилось. А какой праздник твой самый любимый? Конечно же, Новый год. Почему Новый год? Потому что там и подарки, и веселье, и салют, всё. Всё главное. Ага. Ну, исполнилась твоя мечта? Да, исполнилась. А мечта твоих братьев и сестричек? Да, исполнилась. Ԥшьаала, ԥшьаала, пала, пала, еиҭах илгеит асура. Пала, пала, ԥшьаала, ԥшьаала, са сыхәмаруеит азҳара. Ассир ҳамҭас акциа ахьӡ ишаҳәо еиԥш, аныҳәа аламҭала зҵаа бабадук иаҳасабала ахәыҷқәа ассир рзыҟарҵеит амобилтә еилахәыра «Аҟәафон» аусзуҩцәа. Зымҽхак ҭбаау ари акциа 2015 шықәса раахыс имҩаԥысуеит. Иахьа ҳахьнеиуаз зегьы ахәыҷқәа ираҳҭоз аҳамҭақәа даара еигәырӷьеит, насгьы ҳара хықәкыс иҳамаз дара ргәалаҟазаара ашьҭыхра акәын, дара рыхшыҩ аҿы иаанхоит, ргәаҿы иаанхоит абри иахьа ҳахьнеиз. Нас сгәы иаанагоит, ҳаргьы ҳалшеит нас «Аҟәафон» убри амҩаԥгара. Абар, мчыбжьык аанхеит. Ҳаԥылоит ашықәс ҿыц, ҳауаажәлар зегьы ирзеиӷьашьарц ҳҭахуп аҭынчра, ргәы рмыхьааит, рхы рмыхьааит, дара изҭаху ирҭаху рыгымзааит, Аԥсынра иагымыз аҭынчра ҟалааит, ишәҭааит, икакаҷааит ҳАԥсынра. Акциа аусура иацнаҵоит, ашықәс ҿыц аҟынӡа зегьы рҳамҭақәа роуеит. Иҭабуп. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ашықәс анҵәамҭазтәи аихшьаалақәа рыҟаҵара иазкыз аилатәара. Иалацәажәеит Аԥсны имҩаԥыргаз аусурақәа ртәы. Урҭ рылҵшәақәа дырзааҭгылоит Наала Чхинџьириаԥҳа. Ишаԥу еиԥш, ашықәс анҵәамҭаз аихшьаалақәа рыҟаҵара иаамҭоуп. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахеилак алахәылацәа рхатәы лкаақәа ирылацәажәеит. Убас ҳазну ашықәс иалагӡаны иазԥхьагәаҭан 80 апроект аԥсҭазаара аларҵәара. Дара рус ҭакԥхықәрала ишазнеиуа атәы унарбоит ирымаз аплан ахыԥхьаӡара иҵегь иахьеиҳахаз. Уи атәы арҵабыргуеит аихшьалатә видеоконференциаҿы изыԥхьаз ақьаадқәа. 100 инареиҳаны апроектқәа нагӡаны иҟан. Убарҭ апроектқәа рҟан 50 қыҭа иреиҳаны рхы аладырхәит. Насгьы абри апроектқәа зегьы-зегьы ҳалацәажәозар, 5000 инареиҳаны ауаа рхы аладырхәит. Апроектқәа рызкын аспорт, акультура, агәабзиара, ҳара ҳбызшәа арҿиареи ҳқьабз, ҳкультура, убас ҳәа ирацәаны апроектқәа ыҟан. Ари ашықәс иааркьаҿны иуҳәозар, иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Хабалевич Егзеков апланқәа иҳадиҵаз зегьы-зегьы нагӡаны иҟоуп. Иааиуа ашықәс азыҳәан иаҳа апроектқәа иаҳа ирацәахоит, ауаа рхы аладырхәуа иаҳагьы ирацәахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аҟынтә исҳәарц сҭахуп, абри ҳазҭало ашықәс ҿыц ҳазегьы ҳадныҳәалаз, иааиуа ашықәс ҿыц азыҳәан аманшәалареи агәабзиареи зегьы иҳамазааит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҿаԥхьа ирацәоуп иқәгылоу адҵақәа. Урҭ зегь реиҿкааразы, ишахәҭоу рынагӡаразы, зус ибзианы издыруа аспециалистцәа адрыԥхьалоит. Убас ари ашықәс иалагӡаны аконгресс аинформациатә ҟәша хадырҭәааит ҩыџьа аусзуҩцәа. Иаҳхысуа ашықәс алҵшәақәа ртәы иазааҭгыло, аконгресс алахәылацәа иазгәарҭеит рҿаԥхьа адҵас иқәгылаз акбжьамыжькәа зегь шынагӡаз. Абыржәы ааигәа Ливантәи ареспубликаҿы ҳаҟан, убра аизыҟазаашьақәа иаҳԥаҳҵеит, аџьынџьуаа инхо рхылшьҭрақәа, ҳаргьы ҳаимадарақәа рырӷәӷәара, аҭыԥантәи аҟәша аартра, насгьы ицаҳзеиԥшу апроектқәа рынагӡара дара рзыҳәан, ҳа ҳзыҳәан хадара злоу, нас апланқәа иҳамоуп, убарҭ ҳарызҿлымҳауп. Акоманда зеиԥшроу усгьы ижәбоит, зегьы ҳаишьыра иаҳа ацәгьаны еиԥш ҳаидгылоит азыҳәан, хымԥада, 2014 ашықәс анҵәамҭа азыҳәан алҵшәақәа ианаҳаҳҵо, ҳгәы шьҭыхны иҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауеит ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс имҩаԥнагоз аихшьалатә видеоконференциа иалахәын Ҭырқәтәыла, Москва, Германиа, Аԥсны уҳәа рҟынтәи аконгресс алахәылацәа. Иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы иппарат анапхгаҩы Кан Ҭаниа иажәахә аҟны дазааҭгыло иҳәеит, иааизакны аконгресс имҩаԥнагоз аус азы ишныхыз миллионки бжаки аԥара. Ари аус аҿы афинанстә цхыраара ҟазҵо иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзак иоуп. Хәышықәсатәи ҳаихшьалақәа ртәы уҳәозар, Муса Егзак иҟынтәи аконгресс иазоужьын 115 миллион аԥара. Азқәа ҿыц иааҭалуагьы иаҳхарԥаҭа, Аллаҳ идуқәа дҳахарԥаҭа, Анцәа идуқәа дҳахарԥаҭа, ҳгәы иҭоу зымҩаӡоугьы иҳзынарӡауа, ҳгәыӷарақәа иҭоугьы зымҩаӡоугьы иаҳзычпауа, азҩадара шәымаз зымҩаӡоугьы, шәыгәқәа абзиара, абзиабара шьардата иҭаз, хъарата ҳзыԥшуа, ҳдунеи лашарата иҳзычпауа, ауи апш насып зымазлуш ауаа ҳрылаҿ. Бзила, хаирла ҳаниат азқәа ҿыц иааҭалуа аҟны, абзиара ҳамаз зымҩаӡоугьы. Ҳазҭалоу ашықәс ҿыц азы адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс имҩаԥнагараны иҟоу апроектқәа ирызхәыцхьеит. Урҭ еиқәыршәаны иреиҳаӡоу ахеилак аппарат ахь идәықәырҵахьеит, аиҳабы Муса Егзак ишьақәирӷәӷәарц азы. Иаҳзааиуа ашықәс азы ргәы иҭоуп мҽхакы ҭбаала апроектқәа рынагӡара, урҭ ауаа рацәа радыԥхьалара. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәыҷқәа рзы анашана акциа «Ашанаҵла» хыркәшоуп. Аҵаа бабаду асалам шәҟәқәа изызҩыз ахәыҷқәа ргәазыҳәарақәа зегьы нагӡоуп. Акультура усуратә платформа «Гумеи» акультуратә гәыҳалалратә фонд «Ашанеи» аиҿкаара «Киаразеи» Аҟәа иҟоу еиду амилаҭқәа реиҿкаара ахәыҷтәы фонди еицымҩаԥыргеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ашықәс ҿыц ааигәахеит, ус анакәха, анашана иаамҭоуп. Аусмҩаԥгатә аҿаҳра руан ақьиареи агәырӷьареи. Кьарази Ашанеи хылаԥшра зырҭо ахәыҷқәа ныҳәа лашазы изыҳәоз еиуеиԥшмызт. Арратә техника иазҿлымҳау атәылахьчара аминистрра аҟынтәи аҳамҭақәа роуит. Иааиуа ашықәс ҿыц зегь ҳзыҳәан аԥхьа ахәыҷқәа наргыланы абзиара ҳзаанагаат. Иааигәоуп араион ҿыц ҳабла амҩахыҵырҭа аҿаԥхьа убраҵәҟьа игылоу ҳтанкқәа ихиоуп, ирыԥхоуп, ишәзыԥшуп, шәақәдыртәоуп, шәзыркатаиуеит, патреҭқәа кьыԥхьуеит, иахьынӡашәҭаху убрахь. Иҟоуп бзиа ирбо артистцәа, аспортсменцәа, рбара гәахәтәыс измаз ахәыҷқәагьы. Убас Асҭан игәазыҳәарақәа ируакын Авто Канџьариа ашәа ицҳәара. Ахәыҷқәа ргәы хыҭ-хыҭуа иззыԥшыз агәазыҳәарақәа ируакын бзиа ирбо афильмқәа рфырхацәа рбарагьы. Аҳамҭақәа зауз ахәыҷқәа ргәырӷьара ҳәаак амамызт. Исҭаххеит ахәыҷы иеиԥшу ахәмарра. Иҵегьы фотоаппарат. Нас иԥсы ҟаиҵома аҵаа бабаду? Аиеи. Ари ахәмарга ас бзиа изыббои еиҳарак? Избан акәзар избахьеит ари амультфильм. Иахьӡуи быхәмарга? Чебурашка. Зегь раҵкыс бзиа избоит абри апраздник. Аиолка ҳаргылоит, зегьы иԥшӡаны иааҳҵоит, ҳаргылоит. Иахьа ара бахьааиз аҳамҭа бырҭеит, бгәы иахәама? Ааи, каамеҭ сгәырӷьеит. Аҵаа бабаду бгәахәтәы наигӡама, ибзыҟаиҵеи? Агруппа корейскиантәи BTS рыхьӡуп, убри рҟынтәи џьара акы сҭахын. Аа, абра иҭоуп. Асалам шәҟәқәа 100 ирныз агәазыҳәарақәа нарыгӡеит Аԥсны аҳазалхратә еилакы аусзуҩцәа. Ирзеиӷьаҳшьоит ахәыҷқәа аҭынчра, аԥсҭазаара бзиа, аманшәалара, агәабзиара аԥхьа инаргыланы, ргәы иҭаркуа зегьы аҵаа бабаду инаигӡаратәы, игәырӷьаратәы Анцәа иҳәаат. Аҳамҭа лыдылкылоит Наала Гәагәацқьа-ԥҳа. Акциа Ашана ҵла ҳәаақәа ирҭагӡаны асалам шәҟәқәа 450 аашьҭын. Урҭ рҭак ҟарҵоуп, аха зегь реиҳа иҷыдоу агәазыҳәарақәа 20 Гәыма инагӡан. Ирҩыз аасҭа еиҳаны идҳарбарц ҳҭахуп, избан акәзар, лассы-лассы иаҳбалоит абри изҳәо ахәыҷқәа амаҭәа, аԥха, аимаа, мамзаргьы џьара хаамыхаақәак иаҳәоит. Ҳара иаҳҭахуп дара изҳәаз аасҭа иҵегьы 10-нтә, 20-нтә еиҳаны идҳарбарц, аԥсҭазаара шыбзиоу, ишылашоу, ауааԥсыра шеидгылоу, абас ассир харҵаларц еснагь. Ашықәс ҿыц мацара азын акәӡам, иара ашықәс иҭагӡаныгьы еснагь ассирқәа харҵаларц, рыԥсҭазаараҿы ассиргьы аҭыԥ амазарц ҳҭахуп. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәарц сҭахуп, абас дасу ҭаацәалоума, иара дасу ихаҭа-хаҭалоума иааны абас зхы алазырхәаз, избан акәзар, ишаҳдыруа еиԥш, дасу аҭаацәа зегьы алшара рымаӡам абас рхәыҷқәа ирҭаху аҳамҭақәа ашықәс ҿыц азы рзаагара, убри азын ҳара ҳаидгыланы абас ассир ахьырзааҳҵо зегьы иаҳзеицеиԥшны, ари даараӡа ныҳәа дууп ҳәа сгәы иаанагоит. Убасгьы Ашана хылаԥшра знаҭо ахәыҷқәа иҭырхыз асахьақәа зныз ашәҟәы аартқәа рыҭирала ирҳан 80 000 мааҭ, урҭ афонд иарҭеит. Ашәҟәы аартқәа рҭыжьра иацхрааит амобилтә еимадара А-Мобаил ахаҭарнакцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынҷкәынмза 27 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш ԥшьоуп, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, ашьхарахь асы. Аҳауа ԥхарра уахынла 1 - 6, ҽынла 6 - 11 градус, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.